Москварчу университетехь доьшуш хилла Навальный Алексейгахьа хӀоттийначу акцехь ОМОН белхахойх летта Джумаев Сайд-Мухьаммад лаьцна Псковн кӀоштахь. Талламан комитете хеттарш дан вигинчу цо шен бехк хилар тӀелаьцна. «База» телеграм-каналан информацица, цхьаммо дӀатеттича охьакхетта лазийра ша, ткъа самаваьлча айса лелориг хууш вацара ша аьлла хилла Джумаевс шен гергарчаьрга. Кху беттан 23-чохь Москвахь Навальный дӀахецар тӀедожош хӀоттийначу акцехь Джумаев ОМОНхошца леташ яьккхина видео интернетехь яьржира. ХӀетахь дуьйна полицино лоьхуш вара иза. Ойцокъан хьал гойтучу шайн декларацешкахь гучу ца яхна «Соколиное гнездо» олучу Москварчу премиум-класс меттигера петарш Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзан цӀийнах болчу нехан цӀар тӀехь хилар къаьстина. Кадыровн йоккха йолчу йишин Кадырова Заргана 2004-чу шарахь дуьйна оцу комплексехь эцна йоккха петар хилла. Мехкан куьйгалхочун гӀовса дарже ялийна хиларе терра, иза декхаре яра шен ара чу ца баккхало бахам деклараци язбан. Иштта болчу хаамашца, 2011-чу шеран лахьан баттера схьа дуьйна оцу меттехь петар ю Черхигова Зарема Рамзановни цӀарах. Кадыровн гӀуллакхаш лелочу урхаллан куьйгалхочун гӀовс ю аьлла яздинчу Кадырова Зулайн пентхаус ю «Соколиное гнездо» комплексехь 2005-чу шарера схьа дуьйна, ткъа экспертизерашца тахана цуьнан петаран мах бу 70 миллион сом. Закриев Салмана Кадырова Зулайн 30 шо долчу кӀентан, вице-премьер Закриев Якъуба ю цигахь петар. Шелан кӀоштан администрацин куьйгалхочун Кадыров Рамзанан шичи Ибрагимов Турпал-Ӏелин ю Москварчу комплексехь хӀусам. Лакхахь язбинчу наха ца лелийна коррупцина дуьхьало латто федералан низам а, кхин а масех норматив акт аьлла кхетийна Оьрсийчуьрчу Transparency International антикоррупцин центран «Декларатор» проектан куьйгалхочо Жверблис Андрейс. Тешам барна уьш балхара дӀабаха тарло аьлла цо. Кхаа рожехь доьшу бераш шина роже дерзо Ӏалашонца тӀедогӀучу кхаа шерчохь Нохчийчохь кхин а 70 школа ян тӀелаьцна нохчийн Ӏедалхоша аьлла хаам бина республикерчу дешаран министралло. Регионехь демографи кхуьуш хиларна, школашкара проблемаш ерзо ницкъ ца тоьъна шайн боху министраллан векалш. Карарчу шарахь керла 21 школа йина ялийта лерина бу Соьлжа-ГӀалахь, Гуьмсехь, Устрадехь, Хьалха-Мартанахь, Ойсхарахь, иштта кхин ярташкахь. Иштта бара Маршо радион хаамаш. ХӀорш кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.